Zonse zimene mumve mu video ya siku lero ndi zimene anayankhula Prophet David Mbewe mu nthawi imene amacheza ndi Brian Banda usiku wa pa 22 March mu chaka cha 2025. So awa si maganizo anga koma tiyeni tikhale limodzi. Prophet Mbewe akuti iyeyo ndi amene apulumuse Amalawi ndipo akuti MCP ikuyenera kuti ichoke mboma. Mbewe akuti ulamuliro wa MCP sungapange china chilichonse ndipo chimene akuloza atonse alliance ndi nsewu osakwana 20 km omwe uli ku Lilongwe omwe ndi wa China. Prophet Mbewe akuti Chakwera simbusa ayi ndipo Chakwera anasiya ubusa. Chakwera ndi waboza komanso onama. Prophet Mbewe akuti zimene a president akupanga kumalemba ntchito ana awo Amalawi akuona zoti thumba lachimanga linadusa mtengo wa 100,000 Amalawi akuona. David Mbewe akuti mmene nduna za MCP zimalowa mboma zinalibe masuti koma panopa aneneperatu ena mpakana chest chikumachita kumeza khosi. Prophet David Mbewe akuti iye ali ndi church. Iye anakhalapo president wa ma prophet Malawi yonse ndipo akuziwa mmene Malawi wavutira. Iyeyo akuti chipani chake samaitana oyimba, sanyamula anthu mmalore koma anthu amapitako chifukwa chokonda chipanichi. Izitu akuyankhula Prophet David Mbewe. Iye akuti chipani chake changoyamba kumene koma panopa chili ndi anthu ochuluka zedi ndipo chipanichi chili ndi kuthekera kolamulira dziko la Malawi ndipo nthawi yolembesa mavoti paliponse anayika mamonita awo kutanthauza kuti ndi chipani chokondedwa kwambiri. Prophet David Mbewe akuti chipani chake chili ndi kusegula khomo lopanga alliance ndi chipani china chilichonse koma David Mbewe amasangalala ndi usogoleri wa chipani cha DPP ndipo amamuchita inspire zedi. Iyeyo akuti amaona ngati Peter Mutharika ndi munthu osatira malamulo. David Mbewe akuti golo yake ndi kufuna kupulumusa Amalawi choncho alibe udani ndi chipani china chilichonse. Iwo akuti apanga convention pa 4 April ndipo kuzakhala ma delegates okwana 750 ndipo anthu akakhala ndi ufulu osankha msogoleri amene anthuwo akumufuna. Prophet David Mbewe akuti chipani chawo ndi chiswe ndipo chikudya pansi zipani zina zizangotutumuka kuti chipani cha Liberation chatenga upresidenti wa dziko la Malawi. Iwo akuti chipani chawo sichinyamula anthu m'matruck. Iye anaseka kwambiri nkumati mpakana president kujambulisa kunsanje pa zithuzi nkumati ndi mathangi amafuta koma zili zaboza. Iyeyo akuti MCP akutenga Amalawi mwa drama kuti akuwaseweresa Amalawi kwambiri. Iyeyo akuti chipani cha Liberation ndiye yankho okhawo pa dziko la Malawi chifukwa MCP yawakanika Amalawi. Prophet Mbewe uyuyo amene akumayima mwathamu kuti chipani chake ndi chiswe akuti nthawi yotumikira mu chechi mwake sanapangepo zandale chifukwa ku chechi kwake kumabwera anthu azipani zosiyanasiyana. Iyeyo akuti chechi mwake mumabwera anthu a MCP komanso anthu ena a DPP amapemphera komweko choncho samalalikira zandale mu chechi mwake. Prophet Mbewe akuti miyezi yapitayo a Vice President Michael Usi anabwera ku chechi kwake kuzapemphera koma anabwera ngati Vice President wa dziko choncho ndi ku chechi kwawoko kunali mwambo kupereka ma certificate kwa anthu amene amapanga zinthu zina zokhuzana ndi mpingowo. Prophet David Mbewe akuti kukonza zinthu pa Malawi
ndiye kuti MCP isiye kulamulira komanso chakwera akanakhala wina bwenzi atapanga resign chifukwa alibe manyazi kumaona anthu mziko akufa ndi njala. Akuti ena akamati boma ndi lomweli, mukufuna kuwapha anthu ndi njala, mukufuna kumawapha anthu mzipatala chifukwa kuti mulibe mankhwala. Prophet David Mbewe akuti ali ndi nyumba ku Malawi, ali ndi nyumba ku South Africa komanso ali ndi nyumba ku Australia, ndipo izizi zikuchitika chifukwa anafufuza ufumu wa Mulungu. David Mbewe anati siliva ndi golide ndi za Mulungu, chonchi chumachi chikumabwera kwa iye chifukwa ndi chake cha Mulungu ndipo akumamugawira izi. Wow. Izi ndi zimene anayankhula Prophet David Mbewe. Dzina langa ndine Samavita and ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Taonani video ina imene ili pa screen. Is Samavita here. See you in the next video.